Superior, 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 Superior. Domin tuun shɛŋa din tumi maa, ti Dagbaŋ kaya ni taɣira bi saɣi ti ni. Yaa mali kanna chichi n-wandi a ni nyɛ problem ka bi understand. Superior Musa, ti bia suŋ zuɣu ka o bɔri ŋɔ. Forest maa, yinim bihi ti ti zɔhi banim be forest maa puuni. Musa Superior 1 and 2. We riding Ferrari, we driving Bugatti. Kaman Musa Superior, yi baŋ la abu, o ni ʒe zaashe shɛŋa maa. Yɛrigari o zaashee bi teekirila ti ni teekiri binshɛɣu maa, yi baŋ la abu. Dɔzuɣu yɛn tin ya la dabisili 9th October m-bilahi bɔri ni vuhirigu ka o be forest ŋɔ puuni. Musa Superior 1 and 2. Wula ka yi yɛli ni bɛ yiɣisim ya, hal yinim bi yɛli ni bɛ tirisi m gba. Bɛ kari bɛ dali mali nambɔɣu pam, nyam barimaasi gba m-baɣisiri ha. Yɛla yɛla Dreyfus yɛla malila nambɔɣu ni sɔri tam kunkuni maa. O Naawuni o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ɛɛn, oo, di di niŋla yaɣu ni o valimi TV baaba. Shɛji maa kpɛra. Musa, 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 The Belly, The Belly, The Belly, The Belly, Superior, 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 Too much, too much, too much, too much. Amonka ni kana ti tam santa maa nuzaa nudirigu di neemi. Zom zina, nyama zina yɛla to ti zomya zina. Zina bi deera, ti zomya zina. Zina bi wumda, ti zomya zina. Zom Zina 1 and 2. Zaŋ ti ma ka n wum. Nyin ti ka m yili ŋɔ ni paɣa maa ka booni kaha kaha maa, kaman yuli m-bala. A ni yɛn piri a zuɣu, a kana yuŋa ni a ti zaŋ ti binshɛɣu kama zaa n-saɣinda. Eh, eh, ina yɛn bɔrila bɛ daa wa shi. Why no? Oh, n si ti m-bala n kam ni n sani. Zom Zina 1 and 2. A bihi yɛn zaŋdi bindirigu zuɣu hali ninkuli doli bindirigu maa gba ni a pirigili dede ti di. Kpɛɣu maa zuŋɔ dabisa n ku foolimi zaŋ kpa n ku foolimi. A jɛrim maa ka a zaŋ duɣ o ka di ŋun bi lim di puuni. Ma ŋun ku pubi o nini na ti bɔbili yi daŋ o ti tuugi o m-baŋ yi ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Din nyɛ ti. O ni doli daa yɛtɔɣa shɛli maa, bɛ bɔri mi ni ma lihi ma n-pili zali maa. Zina! Ma ŋun zaŋ Zina! ka kiraŋ keri nyɛla ŋɔ. Zina! M ba nya o o o m mi a nya a be tin shɛli m mi a be tin shɛli puuni Naawuni ni o mi a ti Naawuni bɔhi ma ka a nya yaa ŋun ka ŋun. Ya, ya, ka tɔɣi ka o tooni dini maa. Zom Zina 1 and 2. Aa na ka a zaŋ ti ti ma. Bala pia. Bala pa paɣa na zaɣadi. Dini bala dadi eh na zaɣadi ma. Di nyɛ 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 ta ka diri ta ti kpaŋ ŋara la ka o so o ku tooi so mani. O so. Man so a n tabi zina mini o daŋ zaa m bɛni. Jaguda ŋun paɣaya guna ŋɔ. Jaguda a guna maa dila ka a di n gbuni maa. Sa yɛ chɛma. Zom Zina 1 and 2. Tɔbu tuma ka n ti tum m-maŋ lala. Dɔchima m-bɔŋɔ, paɣa n-nyɛ Tamale paɣa. Bɛ mi zaa so bi mi o kpee yɛla. Ka bɛ mi zaa nyɛ amiliya paɣiba, mani n-niŋ ba amiliyanima. Bɛ tuma ka n tum m-maŋ lala. Di mi tuya ni bɛ yino kam baŋ o kpee yɛla, a wula ka yɛn niŋ? Waɣa hɛi! Yaɣa n-yɛn pili li. N chɛrimi bɛ yino kam ti kuli wum ka baŋ ka di niŋ bɛ ni yɛn niŋ ma shɛm bee n-zaŋ gbaŋ ʒili n-yɛli ba bɛ ti kuli shɛm shɛm ka n yɛn chɛ wula ka di ti yɛn bahindi. N mi yɛn yɛli ba ka di yɛlibu saha m-bɔŋɔ, din daa pun tu ni m pun yɛli bɛ yino kam piligu maa. To amaa zuɣu yiŋga di bi tumdi tuma zuɣu bɔbigu ni mali saawara ɛɛn ni mali saawara din pun yi kpɛrila n shee m-miri saawara n-nya din yɛn pilli shɛm di pa shɛli ŋun yi kpɛhi o yɛtɔɣa na o zaŋ o haŋkali pahi ma ti nya faako. Nyama, bɛ yino kam malila bihi, ka bibihi mi nyɛ ba. Bee yuma yi shikuru yɛn saɣi ti paai yuun pishi. Mali yi yidaan paɣaba ni yidaan dabba m-bala ka bɛ zaa so bi mi o. Kai! Shiri kuli lemi ti bia ŋɔ ni mali ti paapaari shɛli. N mi na shiri ku beni ti dɔɣi bia ka ʒini m-bala yuun pishi ni ayi. Ka nyin na ʒini ku yɛli ma, Yi niriba ayi n-nyɛ ya. Hal ka tɔbu yɛri ma ni dindahin shɛli n-kani ka a yɛn bo paɣa pahi n zuɣu. N yi ku be ka wula a bɔri ma lala? To man ka a lee bo m-pahi di lan zuɣu bee di lan ka a bo m-pahi n zuɣu? To, ni guhi n-nyɛ ŋun yɛli ni o ni bo so n-zaŋ ti ʒili maa. N guhiri lala dabisili. Naawuni paai n-ti dindali. Ka n nya nya bulɔku bo ka o yɛn yɛli lala yɛtɔɣa maa ka pii ni ti marigi n suhu ŋɔ karim maai. Ka n nya nya vo din ni ka o yɛn zaŋ n suhu ŋɔ chaŋ nti kpe karim maai. Anisa, a bi nya ni ku fo n-ʒiya shɛm? A baaba yɛla n-tɛhiri ma ka n fo n-ʒiya shɛm maa. Dama o na ʒi n-chaŋ ti yuui lala. Dama ti bi mi binshɛɣu din gbaag o. Man mi di mi o la o yɛla goli so ŋun kpi la ni. Hal ka goli ŋɔ gba ti lan zani nti lan pirigiri ŋɔ ka ti bi wum o damli. Hali bee ŋɔ binshɛɣu nti ni niŋ ŋɔ. Amaa hal di yi di nyɛla binshɛɣu n-gbaag o gba n-niŋ nimaani, ma bi naan tali na yɛli ti. Ma, saha shɛli kam a ku yɛra, a baaba yuya, a baaba yuya, n yɛra a mi. N zaŋ o suhu ni. Aai m ba ŋuna din niŋ ka o tumdi nimaani ŋɔ, din tooi nyɛla tuma n-na gbubi o ka o niŋ daba ayi shɛm maa. N zaŋ a kuni n ku mali shɛli n-tari a ni o ku pahi n suhu ni. Di yi nyɛla binshɛɣu niŋla nimaani. N ŋɔ biri ti ti lahibali. Zuɣu ti ni bi wum lahibali shɛli maa, ti ku gbubi ni tuma n-na gbubi o maa. Tuma n-gbubi o maa, haba tuma ni bi gbubi o maa. To, Alisa to, a boli ma ti zaŋ a deei a kuŋ sɔŋ ma. To, Alisa ka zuŋɔ ka n tɛha m mi na kuli mali yɛli ŋɔ kuli niŋ gilinda. N kuli zo ʒiri di kuli miriti yuun pinaanu n-chani yuun pishi ayi ka m-bala maa. Domin m mali paɣa kpe ŋɔ ka mali paɣa ayi maa ka bɛ mi ka di bi niŋ saha shɛli kam daa nyɛla lala. To ni ti nya ka a tɛhi ti baŋ ka pumpɔŋ shɛli ni a yɛri maa yɛlimaŋli yɛli maa di viɛli pam. N zo ma ni kuli yɛli shɛm nyɛla kpaŋmaŋ maŋa bakɔi ŋɔ ni ka a zaŋ paɣ so ŋun be kpe ŋɔ maa n-zaŋ o paagi Dagbaŋ ka bɛ ti baŋ taba hal ka biɛhigu zaa gba baŋ taba. To n saha maa bɛ ni kuli baŋ ta ka di nyɛla wula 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 n-nyɛ li, di ti kuli m-bahi maagi. To amaa a yɛn dee kuli yɛn chɛ ka di kuli fo diridiri lala maa, ɛɛh ʒiɛriga ti ni gbaagi a. Bɛ ti niŋ binshɛɣu ka a gba zaa ka di bi lahi niŋ a nyaɣisim yaha. Zuŋɔ ni bihi maa bi lahi pɔra. To. M-bɔŋɔ. Ka man nyɛ bɛ zaa. Bɛ mi zaa bipuɣinsi m-bala. Bɛ yino kam gari yuun pishi. A nyɛ o. Bɛ zaa bela paɣaba. Zuɣu kpaŋ maa maŋa ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa bee a gba ni tɛhi shɛŋa ŋɔ maa chɛ ka di dee leei talahi ti a pumpɔŋɔ. Chɛ a ku leegi a tuma ti yi saha shɛli ŋɔ maa ka a zaŋ o leegi a zaŋ ba chaŋ ka bɛ ti baŋ taba. Man ni mali a saawara ŋɔ maa nyɛla n zaŋla yɛlli kam n-zaŋ niŋ a nuu ni, din ku yɛn niŋ shɛm ka a baŋ a yɛn gbaai shɛm. Di pa taali, ti ku yɛn niŋ shɛm nyɛla a yi chaŋ a gba di so ti yɛn chaŋ gbahi ni pahi chaŋ. Ti yiɣisim Alaamishi dali zaawuni n-kpe Alizuma dali Asibaasi n-di naai yɛlli kam. A ti zɔhi ban be nimaani maa daabia-nim maa, to ma ŋuna man ka yɛtɔɣa, man ka yɛdaŋ ni ti zaŋ li ŋ-ŋme o nyɔɣu ni, a mi bɛ yɛn gbaai yɛlli maa shɛm ka di niŋ wula, ka di mali tam kalinli zuɣu. Tɛha ma ni kuli yɛn leei n zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti m-bala maa. Ka baɣa baɣaya vɔbisa. Man kpɛrimi na ka nya a ba mini so ni beni ka n na bi baŋ ŋun bala. Din ka m ba so ni nya ŋun bala maa, n ni bi baŋ maa, a ba mini o zo maa m-beni maa. M ma yaa, a chɛ ka man suhu lu pam, n nya maa baɣaya shɛm. Cham cham. Cham. Alhaji Sadi. Ka wula ka a yi a tiŋ maa ni na? A ni kuna maa ni ku kpahindi a maa, a ku fɔhirimi ʒiinda. Chandi ŋɔ maa mi a ni chaŋ maa, a yuuya pam. A mi ni yuui ka ti kuna ni ku kpahindi a maa, di ŋmanila a biɛhigu taɣimi. Ku fɔhiri ʒiinda wula boli muɣisi. Aʒia. Naa Alhaji Sali. Yɛla pam bɛ ŋun puli ŋɔ ni. Yɛla bɛn puli ŋɔ ni pam. To amaa n lee muɣila n noli. Dinzuɣu din kuli beni dabisa ŋɔ ni a ni nya saamba bɛ mi kana din kam beni a ni wum ka nya bɛ lee nyɛla alaafee saamba. Din beni m-bala. Alaafee ka bɛ kanna ŋuna bɛ bo? Ajiya, man yɛla ya alaafee saamba n-nyɛ ba. Din kam beni, di yi kana a ni wum. Mo fi yaana alaafee saamba. N ku pahi suhu dabisi maa yi paai ti zaa yi kuli Ka chɛ a baaba ʒii maa di tɛhi ma pam ka ku muɣisi ma ni buhi ŋɔ maa di bi so ka di yi n suhu ni. To, alaafee ʒii ka ti ʒini ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, Afa Fuuri n-ʒiya ŋɔ, m ba piri saabo mi m-bɔŋɔ. Yɛlimaŋli n-nyɛ li kadama ti mini Alhaji Sadiku gom n-woligiri ti. Yɛtɔɣ shɛli n-niŋ ti daŋ ŋɔ maa puuni ka di bɔri kahigibu domin zimsim n-nyɛ li. Haji Sadiya. N na ku yɛn zanimi ka tim sandaani karili n-niŋ a, domin nyin mimi ni ti mali ti nyɛla sana, ti nyɛla saamba bihi. Amaa ti sheela a nyintaa. Yɛlimaŋli ti ni daa bo a ʒiya nama maa daa kani. Yuun gbaliŋ ka ti zo n-gili n-zo n-gili ti je, to din ti nya o ni labi Tochima ka alahichi daa ŋme ti kuŋa ni o nya paɣa Tochima. Ti zaɣ yino kam di bi sɔɣi ti kadama alahichi chani Tochima ka labi kuna. To din daa nya ti ni daa yi polo m-bo aʒi Yaanaara n-niŋ amiliya ka Naawuni tiri o yiko na. Ka a ʒi Yaanaari dɔɣi, ka zuɣusuŋ maa tabili ŋuni a ʒiya. Ka a gba bi zali puli n-daa dɔɣi ma. Di mi bela zimsim ni ti paɣiba ayi ŋɔ zaa, domin bɛ bi mi taba. Bɛ mi ni bi mi taba ŋɔ maa, ti bi mi zuŋɔ bee biɛɣuni ni vuɣi moora di ti n-ti niŋbu. Di zuɣu musulinsi daalibarika di tu ni bɛ baŋ taba. A ʒiya nyin lɛbi paɣ kpɛma. Ka ŋun a ʒi yaa naari lɛbi ti kom lana. Di zuɣu ɛɛ a ʒiya nyini n-nyɛ ninvuɣ so ni na yɛn ŋme kuŋ ti piligu, domin musulinsi daalibarika ka ti chɛ tab taya paŋ taba, ti daa bi yɛla yi ti bo paɣa pahi a zuɣu. Lala n-lan nyɛ li, a ʒi yaa naara, a gba ti ni daa yɛn bɔra, ti bi yɛla ni ti pun mali paɣa. To amaa zuɣusuŋ n-nyɛ li, dama bihi beni. Di zuɣu ti di yɛn suhiya mi maligu ʒii ka ti ʒini ŋɔ maa. Dini n-nyɛ alaʒini bolo yikpɛrilan suno ŋuni n-daa nyɛ Abochiangu. To di zuɣu m be yɛn niŋ baŋ. Kaman a ni yɛli shɛm maa. Di Dagbaŋ kpaŋ maa n-nyɛ ka ni kuɣili bilimbilim ti paai di dooshee di ku lahi bili. Din che ka ashili ŋɔ ti yɛn yina ŋɔ nyɛla kuɣili maa m-paai di dooshee. Di dooshee. Bee ka lala? Lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. To di zuɣu a ʒiya ti wumdi din be a ni. Naa n-deei suhigu. Amin. N gba puhiya ka paɣa pam ni ni wum lahibali shɛli ŋɔ maa, ma di niŋ ma nyaɣisim. Dagbaŋ kpamba n-yɛla ni zɔŋ bia yi nti yuugi ka ʒi taŋ mooni zaɣ yini ni di sola taŋ kaha pam. To di zuɣu musulimi di pun nya o hali Naawuni yi niŋ o yiko ka o ni tooi bo ti paɣaba anahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka dini m-bɔŋɔ ka o na nyɛ yino pahi ŋɔ mari chɛya paɣaba ayi. M-bɔ fa. To di zuɣu n gba paɣi Naawuni ŋun dee mali yiko, o tooi lan nyɛ dibaayi pahi ti zuɣu. Di zuɣu ni wum yɛtɔɣ shɛli maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. O ni bɛ ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, n suhu paligiya pam. Di zuɣu m paɣi Naawuni. A ʒiya, a ʒi Yaanaara, ti wumdi din be a ba sani. To, yɛlimaŋli, binshɛɣu din nyɛ maŋ bo galigi yɛtɔɣa ŋɔ puuni ka mali ma tiha, ka mali ma biɛrim nyɛla ashi shɛli o ni zaŋ sɔɣi ma zuŋɔ yuun pishi ni ayi. M mini o daalikauli bi kana lala. M mini o daalikauli o ni kana ni o ti bu ma, o yɛli ma mi, m mini o gbaami ka di zala o bɛ m-bo paɣa pahi n zuɣu. Ka yi mi yɛtɔɣa ŋɔ ti guuri ma kaman paɣa pun bɛrimi pɔi kaman naa nti kana ti pahi. Lala biɛrim ŋɔ maa, di nyɛla biɛrim shɛli din ni maai nira. To a ʒiya di ti tab ni a ba dɔɣi o, o nyɛla Musulim kalinli, o mi adiini ni nyɛ shɛm, ka m maŋmaŋ dihi tabili ni a ʒiya ŋɔ maa a mila Musulinsi ni nyɛ shɛm. Dinzuɣu ti yɛm ni ti ʒini maa n-chɛ tab taya m-paŋ taba, di zuɣu ka ti ʒi ŋɔ maa. Wumya. Paɣaya, ma paɣaya pam, paɣaya, paɣaya. Kpamba yi mali shɛli lee pahi. A ni kuli yɛli shɛm maa, yɛltɔɣa yi yɛli ti yaɣi, di lan ka gbaabu. Di zuɣu yɛltɔɣa din pɔri ka mali anfaani, di so yɛltɔɣa din galisi ka bi ku bukaata. Di zuɣu Aisha, a tuzo n-ʒiya ŋɔ maa na, zuŋɔ lɛbila m mabihi ni taba maa n-chɛli ka yi pɔhi yoogi taba. Yi yɛli ni yi be katinsi ni tab zuɣu, ayi, bɔhimiya tab yɛla. Ɛhii, yi ni yɛn chɛ ka daŋ maa di lɛbi daŋ, yi wumya bee o yɛli ma. Ala. Anisa, Wula ka nyin doo kpɛm beni nti mali hali ti mali paɣiba ayi, ka paɣiba maa dɔɣi bihi ka bihi maa ti zaya ka ti ni zaya shɛm ka bi mi taba. Din pa ni kana ti nya a zuɣu n-ti a so yi di yɛn yɛli ma ni m mali tizɔbila ka o be luɣ shɛli polo m-paagi a ni paai shɛm ŋɔ, n naan yɛli ni ʒiri ka dilan ŋma. Ma di saha aadalichi ka m baaba biɛhigu ni, dama karindi tu ni o niŋ shɛm ka o niŋ maa. A ni zaŋ ŋ-ŋɔ gbubi paɣiba ka paɣiba maa dɔɣi bihi bɛ yi ti yi na naŋgban yini ni be bɛ sunsuuni. Naawuni zuɣu m baaba yɛtɔɣa ŋɔ maa di muɣisi ma mi hali n-ti ya ni bɛ lee bala. Sɔhi maa zaa na ti ku ʒini ʒii maa. Mali ku tɛhiri shɛli ka bɛ ti lahi yɛri ma yi ni ŋmanila m baba gba ni niŋ shɛm maa o bi bɔhiri lala ka o niŋ maa. Nyama, o ni ku yi tachi maa kana kpe ŋɔ, o ku yɛn malila o maŋ wɔlisira ka m ma bɔhiri o ka o sɔɣiri lala yɛtɔɣa maa. Dinzuɣu di muɣisi o gba zaa pam ka o ti bahi bi yuri ka yihi li n-yɛli ma. Zama ni bɔri ni n yɛl a shɛm, man daa bi tɛhi ni m mali bia luɣ shɛli polo ka yɛli yɛn paai ma ka n zaŋ saawara chaŋ ti mal o. Ka dihi tabili ni yɛli yi muɣis a gba, dama n ku nya bia maa zaa bɛ n gba ni tooi mali n diri haŋkali shɛli din yɛn chɛ ka ti daŋ niŋ la ka di chaŋ tooni. Dinzuɣu man ni kul yɛn ya nti chɛ m baa ŋɔ taali ka baŋ ti ni ni yɛn niŋ shɛm ni yu tab yɛlimaŋli yoori. Yɛlimaŋli ŋuna, a yi yɛli shɛm maa laa n-dunia ka chɛ ma ti kari luɣ shɛli. M baaji maa ba? O zaŋ zali dundoli maa. Oh. Eh. Hajiya. Di niŋ ma nyaɣisim pam ni yɛla ŋɔ maa din naai shɛm ŋɔ maa. Man ni di tɛhi ni din yɛn kana shɛm ka a ti zaŋ haŋkali ni biɛhigu ka yɛla maa ni nyɛ dooshee shɛm maa wuhiya ka paɣa zuɣu guli dundɔŋ ŋɔ viɛnyɛliŋga ka gbubi li viɛnyɛliŋga hali ka n ti labina. Din lee beni n-chɛ 100 million n-zaŋ niŋ wardrobe maa ni. A ni daa yɛli ni a mali liɣiri bukaata ni yɛtɔɣa ni be shɛŋa, ka a lee pii li n-tum ku lala bukaatanim maa. A baŋya bɔ? Bihi maa gba zaa bɛ bukaata ni nyɛ shɛli ni liɣiri ka a pii malimali li ka chɛ din bala maa, din kpalim maa ka yi piiri n-niŋdi biɛlabiɛla hal ka n ti kuna. A wumya? Bɛ beni m-bala. Zuɣu. Amaa alahiʒi ni, din niŋ ka a chaɣi bi kana ti baŋ ti gba biɛhigu shee maa. A ni chani ŋɔ, n gba ni zaŋ a nisanima ka ti kari a naba na nti nya yi biɛhigu shee. Ka bɛ nya ti bee wula? M paɣiya pam. Naawuni kum a ka chɛ fitina nimaani. Naawuni zaŋ soli maa nimpiɛla kpa ti. To m paɣiya. Naawuni guli yi gba zaa ti ma. To Alhaji. M ba naa nyɛla sina. Amin. Anisa. Anisa mini o baaba shee ni naa ni labisi ma. A ni mali laɣ shɛli ni n-zaŋ ti ti ka ti chaŋ. Ka binshɛɣu. Ka diɛma ka ti kpɛma. Laɣ shɛli din be yiŋ ŋɔ zaŋ ti ti ka ti chaŋ. A ka binshɛɣu liɣiri ka yili ŋɔ. Hai. ka laɣiri ni yili ŋɔ. Di ŋmɛri o naŋgban kpeeni. A ka liɣiri yɛli. Yili ŋɔ ku tooi beni ŋɔ ka liɣiri kani. A yi bi ti ti liɣiri, ti yɛn dila a nyɛvili ka yi. To pumpɔŋɔ pii ma liɣiri mini a nyɛvili din sani ka a bɔra. Ti ka laɣiri yili ŋɔ. Yi mali laɣiri bee ka? Ti be duu. To yi ka ti chaŋ ka a ti zaŋ. Isua! Chɛliya dundɔŋ! Chɛm dundɔŋ maa. A yɛrɛ bɛ sa kan. Ʒini ma. Karatinim ka a ŋmari ʒini. A bee ni liɣiri kani. Naawuni yuwa pam. Bɛ bi ŋmari tinim ʒiri. A yi nya malaika m-mooti ka o ʒe a tooni, a bi ŋmari ʒiri. Di chana. Wula ka a niŋ o? Wula ka a niŋ o? M bia yi suhu ŋme marafa. A ku o maa, ti chaŋ. Ma. Ma. Ma Isma. Ma. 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 Ma Isma. Isma. Ma Isma. Isma. Abba, wula yɛltɔɣa m-bala? Tamali ka n yɛn yiɣisi ka kɔɔla a zaŋ loori kuli ma station. Eh? Tamali mini Tokima ka a saha chani din nyɛli. Kaman ti lahi paana station maa ka nyin na bi naagi a haraka. Abba! Kuɣa mini kpɛma, o ku tooi ʒɛya zaŋ loori pa eh pa taali n yɛn kpɛla taxi n kpɛ taxi n lee n kuli a yi niŋ n paai ma na yim. To juma ŋɔ ŋuna di kuli bahi mali saa gari di Tamale polo. Tihi maa n-be tihi maa m-bala. Man di bahi yɛn zomi ka chɛ a maa dama driver kaman ti tɔya. Ai to ka ti tɔɣisimi zali ya n-deei ni kana ti deei laa maa ka n ti kana ka o gom na maa. Nyaba, Bombala. Wula m-bala. Nyaba, bamma. Nyaba, nyaba famma bahi. Nyaba, bamma. Nyaba, nyaba famma bahi. Wei tɔɣa m-bala. Mama ni. Nyaba, lurimi. A bi loori ni be di tooni. Nyaba, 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 nyaba. To a ʒiya ka ni yɛri maa, di zuɣu din niŋ ka kuli maa daa a wɔbi gari naa ŋɔ maa, ti ni tɛha puuni ti di naan yu pam ka a di n kuna Dagbaŋ nti lee gbubi a bia maa, domin Anisa kɔŋko o kɔŋko gaŋgaŋ m-be yili maa ni, alahiʒi yili maa ni. Domin a kana ti lihi alahiʒi buni maa zaa nti tabili Anisa, ti ni ŋɔ ka ti ni suli. Yili maa mi galisiya pam ka yili bila n-nyɛ li, ka ŋun Anisa kɔŋko yɛn beni nti tabili lɔra a nyɛ yuli ka ti di yɛn suhi a ni be kpe tochima ŋɔ maa di bi lu n-ti ti ka a di lee labina Dagbaŋ nti gbubi bua maa n-tabili Anisa. Biɛhigu ni nyɛ shɛm m-bala. Kuli maa saha ti daa zaŋ a ʒii tɔɣisi a li ka a ni aai a na bi yaɣi to amaa di zaaha yoli daŋ maa zaa ni gbaai shɛm ka ti na zaŋ li ti sɔŋ a maa. Ɛhii ka ti nuu lee pahi zuɣu bee ka lahi nyɛli. Lala nyɛla maa din kaman ya ya Dagbamba ya ni tibili n-tibili to maa ŋun kuli suli ŋun beni Ŋun beni. Bindana ŋun beni Yɛltɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. N nyɛ yil shɛli ni ti ni be ŋɔ maa, yɛlimaŋli tuuli maa ti daa haai li mi. Ka ti niŋ ka yili ŋɔ lan yɛn kɔhi li, ka alahiʒi deei li da. Zuɣu yili ŋɔ maa nyɛla alahiʒi daliri ni yɛli. Ka o lan mali loori titali yaha, ka di gba be yili ni tumdi tuma. Tɔ! Yɛlimaŋli yili ŋɔ gbana ni n yuli ka alahiʒi daa zaŋ li niŋ. Hal loori titali maa dabina ti gbana ni n yuli ka o daa lan zaŋ niŋ. Tɔ! Ka yi ti yɛli ni n chɛ kpe ka ti kuli Dagbaŋ. Tɔ! Yi ni yɛli shɛli maa, n wumya, dama yi ku tooi yɛli ma yɛtɔɣa ka n zaɣisi. Tamale yili maa ni ni kuli yili titali ni din bɔŋɔ. Hali din ku niŋ ka yuli bɛ gbana ni ŋɔ maa, di ku ʒɛmi di ʒɛla a zaa. Ba din kaman kuli bi sɔɣi ka yɛli maa, yɛli ti bini ti bini, din bini lan ŋun kuli tooi bɛ ŋmali, din bini lan ŋun kuli bɛni. Di zuɣu a di kum ti ti lala ka zaŋ Aisha kuna ka yi ti leei pahi ŋuni Nima tuma zuɣu, Anisa zuɣu n-ti pahi Anisa zuɣu ka yi be yili maa ni mari so domin ti gba malila ti biɛhisi shee ti mi ku tooi yɛli ni ti n-kahila ti bɛ alahichi saha yili maa ni. Ndo, a wumdi bɔga damli? Bɔga? N wumdi o damli. Na? Hali binkɔya ŋɔ ni, o ku sayila laɣiri niŋ na din yɛn mali amiliya maa shili. Wow! Ŋun maŋmaŋ gba n tooi niŋ bakɔi din kanna ka o paana gari. Nua di so. N mi ni a ʒiya naari mini sista Ashe n-kuli mi na, ka wula ka bɛ na bi paai na? Dama din niŋ din dani ya ka bɛ na bi paai. Ai, m ma, n ŋɔ to ŋɔ bi ku be soli ka a teei viɛlli. La? Ka din chɛ ka a chaɣ ti koli neei yili ŋɔ shɛm maa. Maa mi saamba gba ŋuna. Di tuya ni bi paana ka biɛhigu shee maa ti viɛli. Ka ŋɔ yaa, alahiʒi kuli maa bɛ daa tooi ti yɛli bɔga? Bɔga, o daa wummi, o daa wummiya ni m baaba kani, o ba n-daa ka o yuli. A ʒiya alaafee ka ti yɛli ni ti bɔra yɛlimaŋli alahiʒi ni daa be o nyɛvili ni o mini o yikpɛrilana suhu daa lola alikauli. Ka tinim ban ʒiya ŋɔ maa ti mi li. To, ka Naawuni ti tuhi o yiko na, ka alahiʒi ŋmaligi. A ʒiya gba daa mi li, a ʒiya mi gba lahi kani. Di zuɣu ka ti yɛli ni di malila bukaata ni ti chɛ ka a mi lala alikauli shɛli din daa beni maa. To, din mi n-nya alahiʒi saabu. Yɛrila alahiʒi kpɛrilan la, o bidibbila m-be silimiin tiŋa. Ka alikauli maa daa nyɛla lala bidibbila maa ti yɛn zaŋla ti tapali ti o, yɛrila ti bia ti o. Lala. Ka di mi daa lu ni Anisa di zaŋ Anisa m-pali alikauli maa. Zunzuŋ ŋɔ, o kunimina ni o ti niŋ Anisa amiliya n-labi. Di zuɣu din ku beni m-bala ka ti yi ti yɛla domin di niŋ zimsim zaŋ ti nyini. Biɛɣu maa mi yi neegi nyini n-ku su talahi maa. Ɛhɛn, di mi bi tu ni di ti chɛ dabisa ŋ-ŋɔ ka ti ni yɛla din mali galimi pam. Oi, m be saabu ka Alhaji daa lo alikauli alikauli ni o ti o paɣa ka o niŋ amiliya ti o bia. Di zala paɣa ka o daa loomi alikauli ni o yɛn ti o la paɣa ka o niŋ amiliya ti o bia bee di kuli ʒɛla Anisa ka o yɛn niŋ amiliya ti o? Alikauli maa daa nyɛla Anisa ka ti yɛn zaŋ m-pali alikauli maa. Alikauli maa ku tooi ʒi Anisa zuɣu dama ka Anisa nyɛ o ba bikpɛm sani. Aisha n-nyɛ kpɛma. Di zuɣu di ku tooi niŋ ka Anisa yɛn daŋ Aisha amiliya niŋbu. Aisha n-daa ka yoma. A ʒiya tammi ka dama pɔi ka o ti yɛn kuna o yɛ walijira m-pun beni. Amaa di zaa yoli ŋun daŋ walijira dɔɣi o bee ŋmala ʒiri. Lala n-nyɛ li. Naawuni ni bɔri ni m binshɛɣukam niŋ di tooni maa, din daa nyɛ o ma ni beni ka n ti kuna ti daŋ o dɔɣibu maa, di zuɣu n ku tooi niŋ lala. Di zuɣu silimiin tiŋ doo maa shee ka o niŋla Aisha amiliya, ka Naawuni naan yihi Anisa daliri polo ka o naan niŋ amiliya. Din nyɛ shɛm yaa, ka silimiin tiŋ ka ti yɛn niŋ amiliya ti maa, to silimiinsi maa n-nya ka ŋme bɛ ŋahili n-yɛli ni the owner of the food is not a eater but the hungry man. Ka ŋun su bindirigu n-diri li, kum ni mali so. Lala ka bɛ yɛla maa. A mi a gbaali bee? To di zuɣu ti ni yɛli shɛm ŋɔ maa, niriba benimi n-laɣisi laɣ kara bɔri silimiin tiŋ ŋɔ maa chandi ka di nyɛndi ba, ka Naawuni ti tooi chaɣ tinim bia yɛn chaŋ silimiin Bɔɣiti lan bɔra, di zuɣu yaa, a ʒiya zaŋ a suhu ti Naawuni yaa, ɛhɛɛ, din kul nyɛ shɛm. Nyama, m bi furi yɛtɔɣ shɛŋa beni, a yɛri li ma, m bi baŋ a ni bɔri binshɛɣu n sani. So m-be dunia ŋɔ ni ka o suhu ka Naawuni sani. Amaa ti ku be dunia ŋɔ so ka. O bɔhigu maa zuɣu ka n deei. Ka n bɔhigu maa di nyɛla niŋsim nyɛla ka a yɛn ni a bi yuri ma ka nyɛ ma. Maa yɛri shɛm maa ka lala n-tu ni ninkurigu yɛri yɛtɔɣa. Ɛhɛɛ. Daadam ŋuna o kuli kpi ka o zali binshɛɣu ka kpi, din tooi taɣili ti ban na beni ŋɔ maa, man ŋun kpiya. Ni di saha ti ban beni ŋɔ maa suhu ni bɔrila shɛm. Lala n-tu ni di niŋ. Amaa ka a kana ti yɛligi, Ɛɛh, m bi yurimi ka a bi yurimi ka yɛli, N niŋ a ni bee so n-niŋ a. A ʒiya kpim mi ni ʒiya ŋɔ maa, sokam yɛn kpimi. Lala n-nyɛ li. Mani n-daa daŋ o dɔɣibu. M mi daŋ dɔɣibu maa daliri daa nyɛla yaa, n ni kuli daŋ o dɔɣibu ŋɔ maa, m binshɛɣu kam di tumi ni di be tooni ni ŋuna. A ʒiya. To nyama, yɛtɔɣ nyama, yi ku bɔri ni yili ŋɔ di kul maha ka ti zaa beni bee ka yi yiri yi yiŋa n-gabiri yi namdanima n-tuuri ni yi reesi kuranima ni yi biŋmadirigima n-kanna nti paari yili ŋɔ ka di ku tam kalinli zuɣu ka maha. Yin baŋmiya yɛtɔɣa maa yɛlibu. O pali alikauli maa hali ka barigu maa ti naan to. To zuŋɔ ka mi gba zaa nam paligi alikauli maa. Ŋɔ palli mi. O palli mi ka mi yɛn sɔɣisi li. Shee Aisha niŋ amiliya maa. A ʒi yaa naa, ban ka dama yaa ti min o, ka daŋ n-di nya ti bee ka zo simli n-di nya ti, ti nyɛla talahi, talahi n-nyɛ ti. A gba a yi o di zuɣu a ni be yili ŋɔ maa, baŋ ni shɛba zuɣu ka a beni, ti ni tooi yihi a yili ŋɔ. Ka lala, a ʒiya. Ti ni tooi yihi a yili, di zuɣu yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛli maa, di ku tooi yiɣisi. A va Sirazu, a ŋmari ʒiri pam. Eh? N po n Duuma Naawuni zuɣu a ŋmari ʒiri pam. Miri ka a ti doli n zahim zahinli kaman yili ŋɔ a su li mi. Yili ŋɔ maa, man nyini n-yɛli adiini yɛtɔɣa, ka daa bi wuhiya ni a yi dan yi kpi ka chɛ yili daŋ n su li. A yi dan yi kpi ka chɛ yili a mini a bihi n-su li. O ni daa riziki binshɛɣu kam naɣila yɛli n suhu ni bɔri ka yi pii ti shɛba, a bi diri o fali, domi ka ŋuni n-dɔɣi a. To di zuɣu m bɔri ni a baŋ a ni ʒiri la n-nya a ŋmari ʒiri pam. Man ni bɔri shɛli n-yɛn niŋ yili ŋɔ, amaa ka ni nyini ni bɔri shɛli. A ʒiya, yɛlimaŋli ka a yɛli maa, n ŋmari ʒiri pam. A ʒiya, a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, a bɔbu ni a ba daa ku chami ka ti ʒiya ŋɔ. Ka daa ba ŋmari ʒili, a ba daa yɛla bee o daa yɛli ti ni n yɛtɔɣili n napɔŋ n ʒiya ni di wuhiri ni dabisili n kani ka n ni ŋma ʒili bee ka n di amaana. Ka daa ba maa ni daa yɛtɔɣ shɛli maa, o daa ŋmala ʒili maa bee ka kpɛm n-daa bala. M ba yaɣiya ni o ŋma ʒili. Musulinsi n-nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ, a karimmi. A ba daa yɛli ti di nyɛ a daa bi karim ŋɔ, a duma a ba n-daa daa bi yɛli yɛlimaŋli maa. Zuŋzuŋ sandaani ka ti timdi niŋdi a maa bee kahigibu ka ti yɛn kahigi ti a maa? Tɔri pa taali, man ŋmari ʒiri pam, tɔ amaa n lee bɔri ni a zaŋ suɣilo musulinsi daalibarika n-wum yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛri a maa. Aisha n-daa ka yoma zuɣu ka di daa gabi maa. Aisha yi daa be yoma, ŋun Aisha daa miliya n-di yɛn bala. A nya musulimi a niŋ adua bee a puhi jiŋli ni a niŋ naafila ni a ka a wuɣi a nuu suhi m bia ŋɔ ni kuni shɛli ŋɔ chɛ ka o biɛli ŋun di tu ni o mali ʒishee ka o ka Naawuni tim o ʒisi suŋ ka bia maa gba ni nyɛ shɛm maa. A tɛhiya ni di ku niŋ? Ami. Ka silimiin tiŋ di nyɛli. Lala n-nyɛli. Daliri ŋɔ ka ti karita. Ti karita. Bee ka lala n-nyɛli. Lala n-nyɛli. Di zuɣu a ʒiya lihimi yɛtɔɣa maa nini. Ti di daarila tab maa. Musulinim nyɛ ti gba ku tooi buɣisi ni ti yɛn kari a mi yili. To. Wumiya. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Wali ka ka di be wula? Ai ni so. Di be la wula? Bom biɛni. Di ŋmani mani n-ti m-bɔra. N kuli ʒila yiŋ ka a yɛla kuli lu n suhu ni ka n yɛn chɛ ka yaa kana ka ti ʒini. A kanni maa di viɛli pam. To ka o ma man kuna ka di niŋ di di saha biɛla. N mini kuna maa hali ka n na gbubi ma maa mi a di ku do kuna laa ti di kpɛri a noli ni laa niŋ ka bi niŋ laa niŋ a mi a ni zaŋ la. So laa harikani maa ni kam be. So ti asar now laa harikani maa zaa na. Din nyɛ man ku galigi pumpɔŋɔ zaa nyɛla amiliya maa di lɛbila buu n san suhu ni a mi a ni zaŋ laa. So m bi mi a mi wula ka ti yɛn niŋ zaŋ chaŋ amiliya maa yɛtɔɣa? A nya yɛri maa? N yɛli sokam, yi yɛri yɛri maa zaa, man yɛli sokam hali cultural dance maa n chaŋla ti nya bɛ gba. Hali paaki palli maa n chaŋ ti buukiri gba ka deei kuɣusi 400. Hali systems maa zaa binshɛɣu kam n yɛli ba so din dali bɛ Tamale zaa yɛn kana nimaani bee Dagbaŋ zaa ka chɛ shɛba kuli ni wum di damli ka yi tiŋkpansi kana. So hali din dali m bɔri ni surprise mi. Din dali yɛn maŋmaŋ yɛn perform mi. Maa mi amiliya kara kara ni ka man performira. So din dali maa daa amiliya maa din dali maa n perform n performance mi ti yɛn bela di konko. Hali n zonim maa musician tab maa bɛ gba yɛliya ni bɛ performance yɛn bela di konko ka che others maa. Maa mi ni ka nangbani n-kɔhiri taba shɛhi taba n-ku nyaɣisa. N di bɔri ni ti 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 ya ŋɔ stations maa tibili, TV stations maa ni radio stations maa, so that ka bɛ tooi bɛ lahi moli li m-pahi domi ti mali amiliya jabinli, amiliya shɛli din ka kpee, amiliya shɛli din ka ŋmanli ti niŋ. Ti yaa yaɣiya ni bɛ ti yɛn niŋ amiliya ka bɛ moondi radio station. TV stations maa, Sagana TV, NTV, manzonim workiri di puuni maa, bɛ miya gba di mi naan ku yi n-yuui ka labina ŋɔ. Ɛɛh bɛ ku miyami. So ni miya ba, so ka bɛ moli li di puuni. So di ti nyɛla invitation maa yim na hali ti ni tooi zaŋ li bahi Facebook ni WhatsApp groups. Understand la o so amiliya maa din di dali ni paai so kam yɛn kami na. Okay. So chɛ ka vim bɛni ka nangbani n kɔhiri taba shɛhi taba n ku nyaɣisa. Okay, okay, so. A ni duɣiri bindirigu maa shɛm maa, lala ka Aisha duɣiri ka yi diri maa. Aisha ni mi duɣi saha yini ŋɔ ka ti bi diri poogi. Eh? Ka di na lan tuli a di. Ka lan tuli a di. Di lan tuli a di. Musa, ŋɔ, a mi a ti gindi duu kamani niriba bɔri a maa. A shiri ku duɣi bindirigu maa shɛm maa, laa ka bɛ duɣiri bindirigu. Nyim di kurili ŋɔ ku nyɛmi a ni zaya shɛm ka ʒi duɣibu ka ya ni bɔga ka a kuna. A daamiliya daba ala n-chɛ ni di niŋ. Ti daa bi niŋa ka a kuli water up m-bo down maa din ka a yɛn duɣiri ti o. A shiri ku duɣi ʒe shɛli maa nyim maŋmaŋa a ni suɣili lɛɛ maa a bi yihila a nuu. Man ŋun zuɣu kuli yuɣim ka yi daa m-paɣi gaŋ zuɣu ŋɔ maa, a tuma din tia. M bi bɔri ni ya niŋ niŋ binshɛɣu ka a je ka shiri ma maa. M bi bɔri a ni yuli niŋ ka a je ka shiri ma maa, di gbuni lee nyɛla wula? A je nyɛma ka a je ka shihiri ma. Bee shiri ma, a bɔri ni a nyuma mi labisi ka bi mi a ni niŋ shɛm nyuma labisi. A bɔri ni a nyuma labisi ka bi mi a ni niŋ shɛm nyuma labisi. To ŋmɛmi labisi ka a nya. Ŋmɛmi labisi ka a nya. Naawuni zuɣu ka a bi taɣi biɛhigu puu ŋɔ ni kɔri yuli ŋɔ. Naɣila taɣila biɛhigu. Naɣila zuɣu yuŋ ŋɔ na taɣila biɛhigu. A ʒila ŋun paɣisarili. A ŋmani paɣisarili. A ni sɔhiri ni a kuli doo yili nyam shee je kpiɛm. Naanzu bindirigu maa yɛn ʒɛmi din gari bakɔi din ka a ni dihi naɣila ti nari bee n-kpaai bahi. Di mi yɛn taɣi duɣi bindiri shɛli ka a dili. A yi dili li hali ni bakɔi. A yi kuri naaya man nɛma daɣimi ka a lee paɣa zali naya. 5M music. Gadam fancy. Hey, Zalla kudura na lebgi ma nin viɛla kpama Binshɛla mali zɔra daba nam bɔŋ ŋɔ maa N be ka dari ka di paama na Zalla kudura na lebgi ma nin viɛla kpama Binshɛla mali zɔra daba nam bɔŋ ŋɔ maa N be ka Oi, yi maraba. Oi, ana wula. Na, oi, ga yi simiya yi simiya. Ti daba ayi. Ka yaŋ be wula. Aba be wula. Alaafee. Oi, ma alaafee ka ti chaŋ. Alaafee, alaafee. Aʒia, tiri bɔri Anisa. O Anisa, n kana yi bi tuhi soli. O kuli bela kpe ŋɔ sarindi din na. To maa nyɛ o ni be shɛm. Ŋun yi kuli yɛn yi maa mi n-chaŋ kpe ka kana di kani. A ti yɛn yɛla o pun niŋ miligi o yiya. Aisha n-naɣi beni. Nyini Aisha n-kuli be duu ŋɔ ni. N-kpaai ka n-che o ʒini ka, Oi! Aisha ŋuna, paɣa ŋmani paɣa ni zaa. Oi! She o yina ka a nya o, Aisha ŋun, oi! O kuli gari paɣaba piini ka a kana a ni piigi o ko. Nyama, o malila tooni ka mali nyaaŋa. O be duu. Aisha! Aisha! To bia ŋɔ maa biɛɣu kuli ŋun ka shɛli chani ni ŋun kuli sula duu ka mini o beni di polo talahi n-ti kuli gbaai ka n timi aai ŋun bi chaŋ shɛli yi ʒini a daa gundo maa gba di nyɛli a di yɛn pun bala pun saa m-bɔŋɔ A bi nya. A ni sabiya? Ai. O mi ni do so n-di ku za kpe ŋɔ. To. N-tiri yi doli taba ŋmaligi ma, m bi lahi nya o. To. Maa gba di yi wumya. Domin n ti yɛli ka a mi a yɛn boli ma ninkuri naŋgban malim lana. O kpee maa di yi yɛliya. Bia ŋɔ ŋun ku tooi ʒini minti dibata ka di pala o mini doo yɛtɔɣa m-be o suhu ni. Ŋun kul ku tooi ʒi nyama ŋumbɔŋɔ ni ʒiya ŋɔ, to lihimi o zaa ka lihi o, amaa ŋumbɔŋɔ gbib o maŋ nya o. Yi gba ni di kana ka di nyɛ doo n-zaŋ o chaŋ maa, ma ka so n-lan yɛn yɛla, yi nya o tuma. To amaa di ka taali, domi bɛ zaa nyɛla m bihi. Aʒia, kariŋ a di nyɛla o kamina, nyin yɛl o ni o kana yiŋ ka ti gbaagi amiliya maa yɛtɔɣa. Yi niŋ bɔ? To n wumya. To Naawuni di so. Masha. To nyam ho man bi mini o mini o bɛ duu man ni bɛ hall maa ni maa man bi mini o o bo niŋ ka a niŋ lala eh ti ku yɛm o bɛ duu ka bolo bi M ma o di ku zala kpe ŋɔ man bi mini o labimi kpe duu man bi nya o ni kpe tam shɛli. To a nyɛ doo. Aja kariŋ a ti chaŋ. A ni daŋ yirina ka wummi ya ni a kana a kani maa, a di nyɛ so maa naan ku ya ni a liri n daashili. Ee, a yimi na ni a ti di dihi ma zuɣu gba bɛ ka lala. To a nyɛla di zuɣu n bɔrimi ni yɛla ka a baŋ shɛm ka kana. N yɛn chɛmi ka a chaŋ a Naawuni zuɣu ka a yi chaŋ ka bi daŋ labina ni o ni ŋme n-ku a zuŋɔ. Shɛba kana ti paai ma yili. Bɛ ŋma shim yɔ bahi bɛ maŋ zuɣu bɛ mini zo m-pihi yabiyab ka di wum ba. Yiŋ ni ko pili a mi a mi nyɛ din niŋ ŋɔ maa. Yawa! Niŋmi damli na. Di damya, di damya. N je ka karim ni, amaa n gba bi na kpɛri puuni. N kpɛri puuni ni yaa ni nimmohi. Di di nyɛla a banim saha la n-di bɔŋɔ. Binshɛɣu kam din kumdi ka n niŋdi kɔɣa ka bihi ŋɔ, n ti di pun nyɛ di kpaashee. Gumana 3 and 4. Anisa, wula? Man ni gariti maa gba, man mi la so m-baɣi ka ti kaai ka di nyɛ yini. Wula, alaafee? O ti ŋmaari ku taɣimi zaa. M ma mini sista Aisha n-ku kuna hali ni zuŋɔ. N ma ŋmaa yi shɛli ni a be maa ka n na be maa. M mini m ma man maŋ ku bala man bi tɛhiri ka n lahi mali malibu shɛli polo. Amaa o niŋ laribu ŋma ŋuni n-dɔɣi ma. A yi ti ku beni ŋɔ binshɛɣu kam din niŋdi dundɔŋ maa ni paɣibu duɣibu kuliga binshɛɣu kam ka o ni ku niŋdi o mini sista Ashɛkɔi bɛ kuli yɛn ʒimi di zaa shɛli bi muɣisi ma saha bila kam buɣim man ku tooi ku ʒini dundɔŋ maa ni m bahi m maŋa di bi ŋmani bɛn bahi yiŋ kaman bihi maa. Mani kundi na ŋɔ tini suhupiɛlli daa yaɣi ka ti yɛli kuno o ni yuuni a mini a biɛli maa zaa ka o ti kuna ka di yɛn nyɛ ŋɔ maa mari bi mi mani ku yɛn yɛla shɛm yaa amiliya maa di bi lan waɣa di ku chɛ kpɛ ni paai n suhuri o di yi niŋ ka a kuli ma bi ku tooi lan yi kpɛ ni bi kari a naba na ti nahim a wum ya bia paai n suhuri yaa pahimi suhuri Yɛltɔɣa biɛɣu m-bala di yɛrila n zo n-chaŋ ya ka n suhuri yaa. Nachimbili ŋɔ maa, o kpala n-yiinila yila. Ahmed, bee ka wari ʒihi bia maa mi? Ma ŋuni ka bɛ booni Chingi maa? Chingi? Man daa mi ka o warila waa pam. La, o yiindimi ka ku lan warila. Gadam gba ni daa kurigi o shɛm hal ti zaŋ goligi yila na. Ma gadam ŋuna, ma baŋsim buyi ka o mali. Nyini kamina. Yiɣisi zani. Yɛtɔɣa bɔ ka a leei sambani maa ni yɛri a kpee maa? Eh? Yɛli maa n yɛri yɛtɔɣa shɛli sambani ni maa. Ma taali bɔ n tum. Ŋun ka bɔ lala? Taali bɔ, taali bɔ ka, taali bɔ ka bi tum. Aisha, yɛli o ni tum taali shɛli o nini ni be ka kpariri n-kpe taŋ maa. A zo maa ni kana ka yi ʒi dundɔŋ ni n-yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa ha, a tɛhila yi ni yɛrili maa m bi wumdi mi? Man kul garitimi n-kpɛrina ka wum a mini a zo maa ni ʒiya n-turi m ma maa. M ma shɛba wum bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli o yɛl o zo maa zaa n-yɛl o a ni mali halli shɛm. Naa karikari ni a bahigu m ma naan di so tim. Ka yi na kuli so tim nyɛ ŋun ni be ka gari ka gari n-doli ka ŋɔ maa yɛn ka yɛn zaŋ li. Ka a nyɛ a ni ʒini a zuɣu maa a ni kuli yuhi o naŋgbani ŋɔ maa di ŋmani naŋgbani shɛli din niŋ ma ʒiri. O naŋgbani ŋɔ maa di kuli ŋmani naŋgbani shɛli din niŋ ma ʒiri. Di ŋmani naŋgbani shɛli din niŋ ma ʒiri din niŋ ma ʒiri din niŋ ma ʒiri. O noli maa ŋmani din niŋ ma ʒiri. Ni ni ka a ku chɛ ma ʒili ni ka o diri wahala yili ŋɔ ni bi niŋdi binshɛɣu ni o kɔŋko n-ku nyɛ yili ŋɔ binshɛɣu kam. Ka n na shiri ku nya o ni ʒiya ŋɔ maa, ka a be kichin duɣira ka o diri ti pahi a zuɣu dabiɛm ku bala. Eh? Bee a mini zo ka a ku gbaya m-paɣiri paɣibu ka o ti kana ti gba ni a mini o paɣi dabiɛm ku bala. Eh? Bee a nya o maa, o ŋmani ŋmani daɣu paɣira. Eh? O ŋmani ŋmani daɣu paɣira. Bee biŋkɔbigu n-nyɛ a? A suhu purina bɛ nɛma kani n-timda bee o? A suhu purina bɛ nɛma kani n-timda? Shia jilibali soli kpɛ duu di chɛ ka n nyɛla ninni o ni lihiri ma shɛm. M ma shɛli nyɛ bɛ ni ʒiya turi a shɛm ka o zo maa gba zaa ka o yɛra ka o zo maa gba zaa tura ka yɛli ni ii na na a halli maa ni paai shɛm maa ya ni o kamina ka bɛ kuli bɛ yiŋa ni ka o ti biɛri. Kɔha doo ni nya kuɣa zuŋɔ. Better EC Management.